Торъя военнӧй операцияын пӧгибнитісны Комиысь Сергей Купрей, Евгений Новиков да Юрий Хабаров. Та йылысь юӧртіс Владимир Уйба. Сергей Купрей чужліс Ростов обласьтын, оліс Усинскын, служитіс разведчикӧн. Евгений Новиков Выльгортысь, служитіс стрелокӧн. Юрий Хабаров чужліс Ухтаын, оліс Мылдін районса Палюын. Служитіс радиотелефонистӧн. Юралысь юкис шог усьӧм боечьяслӧн рӧдвуж да матыссаяскӧд. Йӧзкостса фронт мӧдӧдіс торъя военнӧй операцияӧ нӧшта ӧти «Нива». Машинасӧ ньӧбис сыктывкарса морт. Таӧдз дасьтіс сійӧс, пуктіс нӧшта запчастьяс да инструментъяс. Мы повезём в зону специальной военной операции автомобиль «Нива», переданный Народному фронту от жителя Республики Коми. Ми нуам СВО «Нива», сетіс Народнӧй фронтлы республикаса олысь. Эм став комплектыс: запчастьяс, ключьяс. Машинасӧ сетам пилоттӧг лэбалан аппаратӧн веськӧдлысьяслы, первой славянскӧй бригадаӧ. Гуманитарнӧй кыптас пиын нотариальнӧй палатасянь квадрокоптеръяс, вӧлӧга да медикаментъяс. Тайӧ вежонас машина мӧдӧдчас Донецкӧ, гуманитарнӧй отсӧг чукӧртӧны водзӧ. Торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяс да налӧн семьяяс вермасны бергӧдны сьӧм республикаса санаторийӧ путёвкаясысь да ветлӧм-мунӧмысь. Казьтыштам, «Защитники Отечества» регионса юкӧнлысь буретш татшӧм вӧзйӧм ошкис Владимир Уйба. Удж министерствоын гӧгӧрвоӧдісны: путёвкаысь компенсацияс 55 сюрс, мунӧм-локтӧмысь 20 сюрс шайтӧдз. Рӧскодъяс вештасны бурдӧдчӧмысь республикалӧн санаторийясын, Киров областьса «Колос», Крымса «Северное сияние» да Коми «Серёговын». Бурдӧдчыны вермасны боечьяс, а нӧшта спецоперацияса участникъяс семьяысь ӧти морт. Талун кежлӧ сертификатъяс сетӧма 53 мортлы. На пиысь 18-ыс тырвыйӧ нин бурдӧдчисны. Республикаса челядьлӧн клиническӧй больничаын висьмисны ӧтпырйӧ став пусьысь. Социальнӧй везъясын юӧртісны: больничаын став нёрпалысьыс колисны тшыгйӧн, сы вӧсна мый пищеблокӧ уджавны некод эз лок. Учреждениеын висьталісны, кык пусьысь петісны больничнӧй вылӧ, но мытшӧдсӧ ӧдйӧ разисны. Корисны вӧвлӧм уджалысьӧс, коді дасьтіс пажын, асывнас вердісны. Больничаса веськӧдлысьяс корисны не дивитны найӧс виччысьтӧм нелючки вӧсна. Регионын алкогольнӧй рынокыс зумыд. Тадзи донъяліс аслас волігӧн рытыв-войвыв кытшын алкоголь да табачнӧй рынок бӧрся дӧзьӧритан федеральнӧй управлениеса веськӧдлысь Юрий Чащин. Комиын 23-ӧд воын содіс алкоголь да пиво вузавлӧм. Бӧръя вонас контрафактнӧй продукция эз вӧвлы. Когда мы говорим о рынке легальном, Кор ми сёрнитчам легальнӧй рынок йылысь, гӧгӧрвоам: кымын унджык миян легальнӧй продукцияыс, сымын унджык падмӧ нелегалыс. Комиын олысьяс пыр унджыкӧн вӧдитчӧны «Антиконтрафакт алко» мобильнӧй приложениеӧн, код отсӧгӧн позьӧ видзӧдлыны, кытысь воис лавкаӧ курыдторйыс, эрдӧдны вузасян правилаяс торкалӧм. Приложениеын позьӧ юӧртны тыр арлыдтӧмаяслы курыдторъяс вузавлӧм йылысь. Вӧр овмӧс сӧвмӧдӧм госпрограмма серти таво нажӧткаыс содіс нёль пӧв. Тайӧс видлалісны Госсоветын. Локтан во кежлӧ федеральнӧй бюджетысь вӧр овмӧслы вичмӧдасны 323 миллион шайт. У нас первое — это люди, зарплата. Миянлы медшӧрыс — йӧз удждонъяс, том кадръяс, мӧд-кӧ, материально-техническӧй база, лесничествояс, коймӧд-кӧ, тӧждысьӧмӧн, восьсӧн юклыны вӧр участокъяс и нёльӧд — вӧр выльмӧдӧм. Комиын 87 прӧчентыс вӧр фондлӧн, ставнас 36 миллион гектар. Пуктӧма мог выльмӧдны вӧрсӧ не этшаджык пӧрӧдӧм серти. Лесовосстановление установлено в этом. Таво вӧрсӧ выльмӧдӧма 93 прӧчент мында, 55 сюрс гектар. Кутам вӧчны унджык, ӧні примитам уджъяс, ноябрын ставсӧ помалам. Таво вермим чинтыны вӧрын ӧзйылӧмъяс 1300 гектарӧдз. Медводдза луннас кусӧдісны 63 прӧчентсӧ. Тадзи республикаын некор на эз зільлыны. Вӧр-ва министерство кӧсйӧ пыртны вӧр-ва видзан оланпасӧ вежсьӧмъяс, медым позис мытшӧдъястӧг могмӧдны йӧзӧс пескӧн. Ноябрь 17-ӧд лунӧ 7 час асывсянь 18 часӧдз Сыктывкарса кӧрт туй вокзал дорын дугӧдасны ветлыны транспорт. Помкаыс локтӧ Войпель. Сылӧн поездыс резиденция, приёмнӧй, вагон-ворсанін, кык вагон-ресторан, фотокупе да вагон-лавка, кӧні позьӧ ньӧбны козинъяс Великӧй Устюгысь да Костромаысь. А нӧшта тавося выльтор — аканьяс театрлӧн вагон, кӧні кутасны петкӧдлыны 75 минута спектакльяс. Войпель поездлӧн маршрут мунӧ 70 кар пыр. Быдлаын вокзалӧ локтысьясӧс виччысьӧ кыпыд гажа программа. Гажӧдасны артистъяс да аниматоръяс, пыравлан быттьӧ тӧвся мойдӧ. Сыктывкарӧ ноябрь 17-ӧд лунӧ поезд сулалас 5 час, 13-сянь 18 часӧдз.